Meih yiem haaix? Meih yiem haaix ndau? Yie guangc duqv yie daaih mbuox nor. Hnangv naaic dangh meih nyei daaih taux yie mbuo oc. Meih yiem haaix zuov? Yie yiem ndau Jaa-Hlen wuov. Yie yiem naaic zuov yie mbuo, deix mingh taux meih mbuo. Suv deix mbuo oc. Yie jiex meih jiex mv gorngv oc. Meih gorngv nduov yie hnangv lorqc. Meih naaiv biauv maaih ganh samx mangc naaiv biauv, naaiv biauv mienh ziangh daaih yie mv nzuonx se guaix, yie gorngv jiex yie mv maaih yiem. Yie jiex meih kungx gorngv. Meih naaiv ziex lauh aqv? Mv gengh lauh fai? Yie gengh zien guaax duqv mingh mbuox aqv. Zien duqv zien aqv. Naaiv nyungc mbuo mingh nziaauc lauh aqv. Zeiz maah, naaiv die fai? Nyei, yie se mbuox die meih, yie biauv daaih orv ninh zungv nyei biaux mingh duqv i buo hnoi aqv, se hnangv kov die meih gaax yie mbuox gaax naaiv, mbuox ninh nzuonx daaih gaax yie goux deix biauv gaax zoux deix baav gong nyei gaax. Ninh gorngv se gaax yie yaac hnangv mv maaih, hnangv mv maaih wuov, ninh haiz gorngv se mv baac yie naaiv ninh nzuonx die mbuo nyei se mbuox die meih gaax yie gorngv gaax ninh nzuonx naaiv fai gaax yie zoux deix baav gong gaax. Nyei se kov die meih gaax yie mbuox ninh nzuonx daaih mangc gaax hnangv nor, ninh mingh gorngv yie mbuox jouc i ziex jouc yie nyei, yie daaih hiuv deix maah. Se duqv mingh auv nqox duqv zien aqv. Duqv aqv. Ninh nzuonx nyei mingh haaix dauh yie duqv haaix dauh. Ninh duqv taux mbiauh lorqc, mv duqv nzuonx ninh nqox lorqc. Mangc mv deix dorngx nzueic nzueic. Yie za'gengh gaengh deix jatv mv gaengh, nqox mv gaengh dorh yie mingh njiec naaiv dorngx nzueic naaiv nzueic. Naaiv se yie coqv mingh dorh mingh taux norm dorngx hnangv, maaih camv norm dorngx gamh nzeic jiex naaiv, meih mv gaengh duqv daaih, yie dorh meih mingh jaax, maaih dorngx camv daaih jaax. Hnangv naaiv hingh mbuo mingh mbaauh nyei. Maaih dorngx gamh nzeic jiex naaiv, mbuo mv gaengh mingh taux aqv. Yie meih se yie ndorqc haav biauv, yie biauv mbiauh hnangv aqv. Meih taux ndorqc naaiv, taux ndorqc biauv buangh gaax nyei deix maah oc. Yie biauv gaax daaih se deix loh. Yie biauv loh. Naaiv yie biauv yie naaiv. Naaiv ziex yie naaiv maah. Nongc aeqv, naaiv meih buatc taux meih loz-nqox nyei biauv nyei caux nyei biauv buatc daaih nyei gauh nongc. Yie yietc seix mienh yie ziouc yie daaih nyei wuov lauh aqv, yie gorngv yie hnamv jienv haaix nor duqv norm biauv hnangv naaiv nor, naaiv nyei biauv naaiv nongc nyei. Nyei mbaeqc caux yie taux naaiv, yie caux yie yiem dingh naaiv maah oc. Nyei biauv ndongc naaiv nzengc, gaax mangc gaax mingh nqox biauv wuov hnoi wuov maaih ganh jangx gaax oc. Mv ganh nongc buonc. Zorqv siev daaih oc. Mborqv 50000. 5000. Tov 5000. Haengh 5000. Tov oc. Meih mborqv duqv jiex yie. Yie ziux. Yie guangc loh. Yie ziux. Naaiv, gamh ndie taux fai? Gan nyei, maaih naaiv liuz meih nduoh doic tangx duqv mienh. Taux gaax hnangv. Haeqv duqv ninh, haeqv maiv duqv ninh. Mborqv nyaah maah. Mborqv maah. Nyaah maah. Hnamv maaih nyaah hnangv mborqv. Yie naaiv nor iPhone nyei. Maaih nongh nyei, maaih njoux maah. Mbuo jiex. Lorz gauh kouv mv gaax gorx meih. Yie gorngv hnangv naaiv gaax gorx meih oc, yie haiz maiv dorngc yiem, maiv biauv yiem kouv haic. Gorngv maaih haiz mienh muoz gorngv camv gorngv gorx meih zuqc gan mienh muoz zoux duqv biauv haaix deix camv, zoux duqv kuh yiem haic nor. Naaiv yie hnoi naaiv yie daaih naaiv gaax gorx meih maaih haaix nyungc za'eix gaax yie, yie youx funx gaax nyei nyaanh ndaiv mbuox naaiv zoux hnangv waeqv, ninh haaix nor naaiv duqv norm biauv bun yie kuh yiem nyei. Hnangv deix nyei waeqv zoux nor hnangv deix maah. Nor daaih kuh yiem hec nyei lorqc, maiv jaaix maiv nyaanh zoux mv duqv hnangv. Zoux daaih hnangv nor daaih benx nyei lorqc. Naaiv nziex maiv nyaanh zinh camv hec nor, nziex yie youx yie nyaanh zinh yaac mv gaux hoc haic. Hnangv baac hnangv nor oc, naaiv gorx maiv gaax, yie nzuonx maiv gaax mbenc duqv deix ga'naaiv naaiv oc, maiv duqv ga'naaiv naaic ga'naaiv naaiv, xi măng laaix deix guoqv naaic, liuz hnangv gorx mienh bieqc zoux nor maiv laaix. Yie maiv duqv nqemh zingh se maaic jangx ga'naaiv yie, maiv zoux duqv naaic. Yie nzuonx oc, gorx maaih gaax zoux meih yie gouv oc. Mv nzunc naaic, maaih haaix gamh? Mborqv maah. Yie maaih naaiv fai, yie maaih nyei lui maah. Maaih lui nyei se jaiv daaih maah. Gamh nzengc hnangv, gamh nzengc mborqv nqox maah. Cie daaih 200 hnangv maah. Maaih nyei maah. Maaih gaav deix maah. Meih gan maiv duqv mbuo lorqc. Meih mienh juomc mienh meih gan duqv mbuo lorqc. Se mingh zoux gong loh. Mv haiz, se zoux gong loh. Zoux hnangv naaiv gong zoux maiv gaengh haih mingh zoux. Naaiv muonz mingh mingh jiex muonz ndorm heuc jiez sin nyei hnaangx jiex mingh zoux gong mingh. Gorngv camv mingh mingh mingh, daaih zoux daaih zoux. Se nduov ga'nduov, kaeqv ga'nduov, mv biaux hnangv. Baeqv. Hnangv. Ga'naaiv nziex baeqv taux duqv gorx baeqv naaic. Meih maaih hnangv naaiv aac? Yie maaih hnangv naaiv aac, yie gaav deix maah. Maaih hnangv naaiv yie bun mv duqv aqv. Maaih hnangv naaiv nor nyungc nzuonx nqoi aqv, mv zuqc yie weic naaiv aqv. Aav dangh nduov nyei biauv daaih dongh norm nor gorx aqv. Gorx wuov ninh zoux dorngc nyei sou naaiv bun mbuo naaiv. Daaih dongh norm biauv nor gorx aqv. Ôi, kèo ôh, Tín ơi, kèo ôh. Ôi, dorh aqv. Gorx nyei biauv naaiv. Nyei dorh naaiv norm biauv naaiv mv zeiz wuov dauh la'fin nyei baac. Gorx biauv oc. Gorx daaih aqv, naaiv mbuo daaih norm biauv. Dorh naaiv norm biauv naaiv dorh wuov dauh gorx fin nyei oc. Hnangv naaic mbuo duqv doic aqv. Hnangv hnyangx wuov ninh ga'sie jomc, nongc yie, baengc gorqv mbuo gorngv gaax nor, wuov dauh auv wuov dorh naaiv oc. Dauh maaih nyei, mv baac dauh gorqv fin nyei oc. Ninh dauh mingh heuc ninh jiez sin daaih, yie dauh gorqv wuov ninh zungv maaih diqv dien nyei gong zuqc ninh gorngv waac naaic. Ih dauh borh hnangv maah. Borh fim oc. Taux lorh deix deix. Jangx cuotv taux lorh deix. Gorx fim oc. Se daaih naaiv ih hnoi mv dauh gorx naaiv, ninh heuc yie jiex jienv ninh daaih. Maaih deix haaix nyungc gong naaiv nyei hnoi maaih haaix wuov mbuo gauh gorngv fai haaix nyungc wuov zoux jienv sou zeiv nor, ih hnoi yie jiex ninh daaih. Hnangv maaih gaax mbuo gauh gorngv gaax wuov. Yie se gaax, meih dauh youz hnoi meih zungv gaav deix nyei nyaanh, zengv camv deix nyei, zungv zoux jienv sou zeiv nor, meih gorngv taux hnoi bun maah, kouv jiex duqv i buo fih hnoi mv haih bun aqv. Gaax meih hnoi hnangv nor. Yie jaax mv gaengh lorh naaic taux ziangh hoc daaih. Kouv jiex duqv buo fih hnoi loh. Hnangv maaih naaiv sou naaiv oc, mbuo zoux naaiv, ninh zungv jiex duqv biaa hnoi. Ninh se daaih heuc yie daaih mangc gaax meih maaih duqv nyaanh bun ninh fai nyaanh. Naaiv mbuo zungv zoux sou naaiv maaih nyaanh jaauv benx nyei ziux oc. Heuc taux naaiv 15 wuov hnoi jaauv naaic, taux ih hnoi zungv jiex duqv biaa hnoi, mv maaih jaauv nyei, naaiv norm biauv nyei, mv maaih, bun dauh dauh gorx nyei. Gorngv mbuox dorn naaiv nor, naaiv nyei hnoi dauh gorx naaiv oc, gorx fim naaiv ninh zungv junc mv dauh gorx naaiv, gorx saan naaiv ninh zungv qangx jienv dien nyaanh naaiv, ih hnoi jiex ziangh hoc ninh mv dauh gorx ziouc heuc jienv yie daaih. Gorngv mangc mueiz ninh yietc mueiz mueiz zingh zanc mienh taux biauv, gorngv yie gorngv qiemx nyaanh naaic camv. Mangc gaax, mangc gaax sou zeiv hnangv nor naaiv. Mangc gaax taux ziangh hoc mbuo lorz duqv jaav yiem dauh gorx, yiem dauh gorx naaiv ziangh daaih yietc dauh mienh wuov mienh hnangv. Mangc gaax zungv heuc lauh haic aqv, nyaanh leih mbuo ziangh mv maaih bun. Yie kouv haic aqv. Mv jienv maaih bun yaac kouv gorx mbuo, bun yie i buo hnoi yie daaih bun gorx meih hnangv aqv. Ga'liangc mv duqv aqv. Gorngv hnoi liangv haic jienv la'muonz, mv duqv mingh gorngv mangc mingh yietc muonz muonz ziex ndau heuc mingh zoux gong, mv mingh zoux ziouc ih zanc mienh daaih taux biauv lorz zeqv hnangv nor aqv. Se mv dorngc yaac se mv dorngc, dorngc yaac se kuv dorngc yaac se duqv gorngv maah, da'auv. Mangc gaax naaiv hiuv duqv mbuo taux lorz zeqv nor, mangc gaax da'auv caux yie caangh laangh mangc gaax nor. Ih zanc mbuo gorngv liepc biauv cuotv zorqv mingh yie se bitv meih hnangv. Mangc gaax mangc naaiv sou hiuv mangc naaiv, mangc gaax zoux jienv taux hnoi naaiv, kuv jiex duqv ziex hnoi, mv bun ninh gengh mv duqv, gengh mv duqv. Hnoi oc, naaiv mbuo zoux duqv maaih jienv naaiv norm yienh siqv naaiv, mbuo duqv maaih nzengc aqv. Ih hnoi gaax mbuo lorz nyaah jaav yiem dauh gorx fai lorz jaav jaav lorqc. Jaav nyei mbuo mangc gaax mbe jienv ga'naaiv maaih haaix nyungc mbe hoc mbuo siou dorh jienv mingh. Meih caux zoux sou yie, naaiv yie mv hiuv caux naaiv biauv baeqv. Ndiangv nyei biauv caux naaiv mbuo daaih mingh bun ninh mbuo. Mbuo lauh heqv maah. Naaiv, hnangv deix naaiv, naaiv yie mbuo maiv nyaah jaav nyei, mbuo daaih mv duqv yiem naaiv, mbuo zuqc mingh. Hnangv naaiv nyei hnyangx yie jiex meih zoux gau cai doic meih, mangc gaax kangx nor se duqv maaih baav bun yie, mangc gaax yie mbuo lorz duqv fai. Gorngv nzengc siang mv duqv, se hietv ndaangc yie gorngv hietv ndaangc taux zanc, mbuo gorngv hnoi, gorngv hnoi, gorngv hnoi, hietv ndaangc mv duqv. Gorngv yie mv hiuv, ninh caux jiex mbuo zoux sou yie mv hiuv, zinh zanc mbuo cuotv daaih taux mbuo yie gorngv zorqv naaiv biauv aqv. Mangc gaax la'haav jiex duqv siou, siou, siou zuqc nyei, nyei gengh nziex mv duqv aqv. Naaiv siou dorh mingh siou loh, yie gorx naaiv nziex dongh mbuo la'naaiv lauh aqv. Ih hnoi nziex dongh mbuo. Naaiv mbuo duqv huv laaix, mbuo laaix, zorqv jienv mingh da'auv, naaiv zorqv jienv mingh wuov, mingh laaix. Mingh laaix, mingh. Naaiv duqv nyei gorx gorngv duqv mingh, mingh, mingh. Mbuo mv mingh naaic hnyangx wuov, mbuo nyei dauh nyaam mingh naaic, ih hnoi mbuo mienh.